Smile. Hala, ayun o, may ulo. Gumaganon lang siya. Uy, meron pa. Ayan na! Susuot ng ganon. Eh, merong ano, dinosaur na ano. Ayan na. Ayan o. Oh, madami din. Ano yan, Nathan? Anong tawag dyan? Butterfly. Gorilla. Ayan na. Gorilla siya. Ayan na, may naghihintay. May naghihintay. Gumagalaw na naman daw. Ayan na. Oh, nahulog. Nahulog. Yung ano mo salamin. Alin salamin? Yung... Nahulog yung salamin Oo, ko. nandun. Pwede pa naman nila makuha ito. Uy! Grabe itong mama na ito. Grabe naman yun. Ano mo ba? Out of town. Eh, kasi pag ganun niya. Ito yung talaga yung mama. Ito, meron pa dito. Ah, wala. Tao kasi niya. Yung tao na nagsosoon. Naka-jersey pa nga. Naka-jersey nga eh. Ayan pa, meron pa. One last dinosaur! Bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, Dino. Bye-bye na. Bye-bye, Dino. Bye-bye. Uy, laki ng dinosaur, oh. Tapos, gaganon pa.
Diyan anak. Ayun, ano, ipis ba yan? Nak, ipis ang laki. Galaw-galaw. Tagalan mo. Insectlandia, different ladybugs. Paparazzi, the paparazzi, smack the paparazzi, not the paparazzi, smack the paparazzi, not the paparazzi, smack